Arnisi apharman Lumbajong Ove Kimi Chingthur ME School along arnisi apharman JAFA Karbi Anglong District Committee atum pen medical health camp kepipon. Mensing Bey ahemtun aphan KSA Borlangpher Head Branch ameiphu Mongol Sing Terang pen kerap kapajirdam. Angtong Ingti Kathar aphan Upper Dikrong Kolomsing Rongphar arong arat atum ning kangsam pen kachopha. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Aru niphai 14 arni Journalist Association for Assam mate JAFA Karbi Anglong District Committee atum pen chepaterpi ponsi arnisi apharman Lumbajong Ove Kimi Chingthur ME School along akejoi pen medical health check-up camp kepadopo. Kedukdet keboidet rong atok arlo keso ke-un-e keduk arat atum aphan JAFA Karbi Anglong aro lapen medical asaikam atum chelangsi akejoi pen arnisi apharman medical health check-up camp pamanpon. Lasonsi kedamtang arni Langpher constituency angkang Klurudung arong along JAFA Karbi Anglong District Committee atum pen arnisi apharman medical health camp kebidam pado. Laso pen non puthot Lumbajong constituency along ta Lumbajong Ove Kimi Chingthur ME School along arnisi apharman medical health camp kebi padoponthu. Bangso along kachetongdun Joint Director Health Service Doctor Borsing Rongpi, Doctor Bothar Kur, Amarjit Tisso DPM, Doctor PP Sarmar Dental, Doctor Nipin Enghi, Doctor Dengthong Teron lapen JAFA bidi sarpo Kiri Ronghang, rong asar Hemari Kramsa atum pen danglo penang an kethe keding atum chetong. Lumbajong Ove Kimi Chingthur ME School along one day free medical health camp kebipon along penang an sarpi sarpo rong arat atum bang 100 ra bang 60 an abangphu abangphi atum keso chelangdun rintisi mesen pen pachunpon. আজি লুম্বাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চি এৰিয়াত হেমাৰী ক্ৰামচা গাঁৱত জাফা কাৰ্বি আংলং ইউনিট হৈ, কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট ইউনিট হৈ যিটো পদক্ষেপ লৈছে, free medical health checkup কেম্পত। ইয়াত তেওঁলোকৰ উদ্যোগত কাৰ্বি আংলং হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা, তাৰপিছত নেশ্যনেল হেল্থ মিছনৰ পৰা তেওঁলোকে সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াইছে। আজি ইয়াত ক্ৰামচা গাঁৱত যিটো free medical health কেম্পত joint director doctor Borsing Rongpi আৰু DPM Amarjit টিছো নিজে তেওঁলোকে ইয়াতে আহি উপস্থিত হৈ ইয়াত free medical health কেম্পটো তেওঁলোকে উদ্বোধন কৰি গৈছে। কিয়নো যোৱা 10 তাৰিখে ক্লুৰডুঙত জাফা হৈ তাত বিনামূলীয়াকৈ চিকিৎসাৰ যিটো উদ্যোগ লৈছিলে, তাত ধুনীয়াকৈ হ'ল। তাত 250তকৈ অধিক তাত গাঁৱৰ ৰাইজে বিনামূলীয়াকৈ চিকিৎসা তেওঁলোকে প্ৰদান কৰিছে, তেওঁলোকে চিকিৎসা পাইছে। আৰু লগতে আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডো তাত বিনামূলীয়াকৈ তাত বিতৰণ কৰা হৈছে। সেই খবৰটো পাই আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ উপায়ুক্ত মহোদয় দয়ানী মধুমিতা ভাগ্যৱতী বাইদেউ যোৱাকালি আমালোকক মাতিলে, মাতি তেওঁ আমাক আৰু ধুনীয়াকৈ আমাক ছাজেশ্যন দিছে যে আপোনালোকে আৰু ভালকৈ কৰক, আমি আছোঁ আপোনালোকৰ পিছত। আৰু তেখেতে সেইটো ক'লে কি আমাৰ ডিফুৰ ওচৰে পাজৰে বা বেলেগ বেলেগ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ বিনামূলীয়াকৈ এতিয়া আপোনালোকে চিকিৎসা সেৱা কৰিব। Lalo, la first phase tame lalo, non ke bang niphai 21 arni abangke Langbung Niti padolang, lapen ke 28 arni lake Katkijan Dera Rong si padoponpo Langpher constituency lo. Lapen dia to pulo tangte, ilitum kaprek kaprek a-block along asonsi padoponpo, non ason Rongmongve block, Nilip block, lapen Samelangso block angkang sitame nelitum atok ano kedamji aphansi nelitum chesik ponlo. Nelitum a-team along kachingvai pon ateng ke atok atok ansi bidamji pusi nelitum chingvai pon. Kalang, kalang. Athe lalo, Atok kebi pon nangkok atheke lalo ilitum dak rongsopi kedodet atum le avarsai kelong lap nangji kali. Atok anu along setame kipidam meji. Atok jongsi ilitum abangke la mathalo. Atok anu along jongsi ilitum lahai asai keklem pachunam theklo pulote ultimately ke dak town along ke lahai ke dotang lo pinang apot lasi preference abangke rong aphan ta pinangji pusi nelitum chingvai chingsaisi labangso ajat me kedeng ponlo. Tangte nangtum labangso check up lang ko ipi akeso lo kelang tadi ke? Labang ke lalo itum nang penang an specialist keso aphan setame do, non son emek pen chenglok, ENT, lapen gynae pen chenglok, dental, cancer akeso aphan ta do, TB keso pen chenglok, penang an aphan setame dak keso lang ponlonglo. Lapen Ayushman Bharat card setame labangso health camp along setame bonai bi ponbom. Ante la Ayushman card abangke kejoi pen ma? Kejoi pen labangke. Lasi kadokave rong arat aphan setame non kevangji lang arni abangke chilap thekthe nang pusi nelitum JAFA Karbi Anglong District aro ahin pen nangchoningri do. Pini dak ilitum Kramsa arong along Nijung ahavar kedo atum aphan an Journalist Association ahin pen akacherap nangkipi pen ajok pini arnisi apharman dak medical camp dolo. Labangso medical camp along all specialist, gynae, child, eye, ENT, surgeon, dental, medicine anta dak vangsi nelitum dak arat atum aphan keso kelangji aphansi vangpetlo. Nelitum Health and Family Welfare Department lapen ke NHM, National Health Mission ahin pen cherapsi dak dawai daru anta nelitum vanpo, vanlo, anpen ke dak arat atum aphan kachelangji aphan isi avarsai pilo. Lason dak thaksi nelitum alanglitum la journalist atum ahin pen along along long throk ne sose adim an nelitum gari motor, doctor si kachelang avarsai kelele kelele adim alongsi lahai alangtum a-camp nangkasomar pidun, nangkethik pidun dolo, lasi lake choro parlo, ansose alanglitum aphan sitame ahirjume pilo. Pini dak Nijung arat atum aphan dak nelitum health camp la JAFA ahoi pen nelitum aphan isi alun apali pen, je alanglitum atok atok kele un-e adim an arat atum aphan si kelangji pu laso program alangtum kethik pon do. Alangtum alun nangkepi loge loge nelitum a-date tame nelitum fix detlo. Fix det pen nelitum specialist doctor do-an ave an tame nelitum pali dunji aphan bor-ilo. Specially nelitum la maternal lapen child health aphuthak alam. Lasi ansose non kevangji arni an tame la JAFA ahoi lapen belek belek organization KSA pen tame alanglitum tame nangkacherapdun thekji aphansi choningrilo. Ilitum Karbi Anglong non anta kelele adim do-ikpik lang. Specially la dry season adhu abangsi ilitum lahai health services amokha papali dam nangkok. Adawai daru pen chenglok, a-doctor pen chenglok, ilitum papali damsi non ason ho Borpung Tarapung tangho. Lahai adim tame kelele dolang, lasi lahai adim pali aphan ta ilitum bor-i pon nang lang ansose. Lasi pini ning aronglo, ladak Nijung area aphan ilitum la-an specialist vandet, alanglitum jongsi lahai specialist aphan jongsi hospital along kechetongdam nang pulo tangte hoito apor endet tahai. Tame pini abangke alanglitum ahem thikku pulo ke amatsi lahai specialist an vanglaplo. Dawai daru pen chenglok. Ansose nelitum ako non 30 years plus population atum aphanta cancer akeso, diabetes akeso, lapen high pressure akeso doma pu lahai screening atum ta nelitum a-team. Lasi lahai do-an ave an pini nangkachetong nelitum aphan anke nelitum screening ponlapji, lapen alanglitum aphan dawai tame nelitum piponji. Alangsi nelitum lapen thani. Lumbajong constituency Lumding Road Jengbe arong, arong asar Mensing Bey ahem, mandu along otlangno pangthekthekthe atum me kekai pichok ajok kesung phonangkoklo. Laso ateng pen Borlangpher Head Branch amei pu Mongol Sing Terang lapen ari sangho atum ahin pen kerap pajirdamlo. Branch, Dilip Kramsa chunbang KSA Langkai Langso Sub Branch, Dorsing Bey KSA Langkai Langso Sub Branch atum ta chetongdunsi kesung kephovek abangphu aphan kerap pajir tekangsi ning pathe tekangthu. Lasi pini ladak Mensing Bey, Mensing Bey arong along amekar ahem kedamtang March 19 anongve alanglitum ladak aningkan pen kedo ahem arit abang kelang-ik pen ajok me kai pichok pen ladak neli ta ajoine ulo inum hini nangrapji mane pu langno chari bom seta kadokave ta nangrap nangpale abang ave. Lasi pini ilitum KSA abitung pen chingvaisi alangliphan asap ave tame kerap abang nangpale-lo, lasi kadokave tame un-an kadokave tame kacherapdunji aphansi neli pen choningri ponlo. Lasi neli ahin ahin lo tema kethe ding tephana sitame neli choningri-iklo. Mane ong-e sitame neliphan asap save sitame nerapji mene akethe atum keding atum pura neli ning do. Bon sitame non pulo non chiklo jonrai bengbak li thu kaikai lo. Bon sita pini 14 May di. 14 May arni an Borlongpher KSA branch pen pu la Mongor president Mongor Terang alang abang neliphan ting bani lapen ke pu chilim lap tar ave pura alanglitum tar nangthon lapen ting bani nangthonlo pini arni amatsi lapu-an lo neli. Kedamtang Aru niphai 13 arni lakha 17 Dhansiri constituency keparlo Upper Dikrong Mile Kep tovar krongphli NH 37 atovarpi adung along kedo Kolomsing Rongphar arat atum All Party Hills Leaders Conference mate APHLC atiripi lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan kaike Karbi khei kesung along karjapdun thip lapen inut kethekser ove kimi asong japo kaike apor sitame social media platform along ketheklonghui ajok aning kangsam kethepik pen ajok rong isi chingrumsi chopha ponlo. Labangso kachopha pon ateng pen Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum pen chetongdamsi bidi soi chethan pon. Labangso along kechengsi Angtong Ingti Kathar, Kolomsing Rongphar arong arat atum theklok pen man kedo Karbi apoho pen archo ponsi dengpon. Adunthu chingki chethanji aphan Saka Terang pen mei ingni ponsi alohi aphan kapachini apor enpon. Laso amei kepadopon along APHLC Dhansiri Constituency CC ameiphu Mohon Sing Tokbi, Women Wing President Secretary atum tame chetongdun. Lapen Borjan Constituency APHLC PS along klembang Maloti Rongpipi, Ratsai klembang Bijoy Rongpi, lapen rong asar anparta penang an rong arat atum kedengpon amei along chetongdun. Lasonsi kedengpon amei along kacherapdun abangphu bangpho lake Bijoy Rongpi, Bina Beypi, Saka Terang lapen nimarli atumsi dengpon. Ning kangsam pen kedengpon amei along Angtong Ingti Kathar lamjai sarpo APHLC ahin pen penang an Karbi atum kesung keboi lapen Sixth Schedule aron aputhak chethang cheparepon. Mei along penang an ningduk alamthe mate penang adim along tame non-tribal atum nanghaibom. Aninghang aling hithi malom ta kulat tame bilong. Han kheti tame keklem aninghang aling tame klemlonglok ajok aphi ong aphai nangbat ong. Lasi komatlo kechokche pu alamthe aputhak chethan chemungpon. Ning arongpiklo. Pini ajai mek abang jasemet abangke det longri arlo alam akesung alam chethan varet nang pu aphan ban an abangke kalilo pini abangke. Pini abangke chingki nang chethan nang lapen chepachini nang pu laso ajai mek asonsi pini ke dengponlo. Kema dak ta abangke bang nongle pin nang. Lapen election campaign dovoi ahut sita chingki long nangji pu abirta ta do dolo tema sita apor abangke chipi un-edetlo. La angkang thedung apotsi neliphan nasi nangketang ma daksi jasemet neli abangke apor abang chipilo. Lasi kaprek kaprek adim abangke apor chipi un-edetlo. Lasi non jodi ra sita keklem kedam kengtongkoklo pu kali dalang kedi. Keklem nangji si ke-ong lang apotsi pini non campaign tangdet aphi sita pini dak non la nithom nisi aphi sita dak vanglo. Pini chingki longlo. Pen ning thilo. Neli det le ning arong kalilo, netum jirpo jirpi atum det le ning arong kalilo, dak arong tongbe rongthak lapen rat atum sitame ning aronglo pusi ning theponlo. Si neli jasemet abangke non la kapachetang un-e adim an abangke non apor la non counting la tangte sek abangke. Tangte sek abangke la jasemet non amat ke code of conduct ta jujedet lang, dovoi lang, si mei meeting thepo thepo ke non ke busy aron ke ave lang. Si laso sek ahut abangke non son pu chingki chethan chepachini, ning cheparong lapuson chingtung chari pen laso chingkiji ajai mek an abangke kapatang aphan abangke bor-iponpo, lasi Lapulo det longri khei aphan keklem pulo tangte lake hem sangkok apor abang ke lake do kedo-ilo. Lasi tame dak kevang pen abang ke lahai ke la keleng ta me-et neli aphrang ta pulo. Hala nelitum keng pen dambom ahut sitame anisi kilometer 20 abat, kilometer 30, 35 lang kedam ke lake lakhui. Seta hadak adin lerok pen abang ke laso lerok pen lele aphrang ta lo isi ning ke-oi abang ke medet. Ning ke-oi kelak abang medet. Lasi me ma pulo tangte jasemet rat kanghon longlo. Rat pen kanghon kelonglo pulo tangte dak amatsi kelak keleng daksi methai. Ining arlo duk don methai dak amatsi. Lasonsi non arnivang sita jong hele klemdam voiphit sitame rat pen chingki chethan longlo, chinghon longlo pulo tangte lahai keduk kelak kesung an abang ke lahai abang ke methai titi. Lasi pini lethot sitame dak Kolomsing Rongphar arong lo Dhansiri ahomosti arlo dak vang pen chingki chethan long sa ejoi bet le jonlong lapen sitame ning arongpiklo lapen neli ning thelo mo non aphi sitame dak vangthu longbomlang pusi neli ning thelo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Jengkha Irrigation IB along pini ingdeng 16 Karbi Hirjir Amei amahang kethek arni katalon padopon. Labangso amei along alohi sarpo amahon pen kachetongdun Jengkha Municipal Chairman Sarsing Phangcho, Kangbura Teron, Jengkha College Principal Ramsing Phangcho, Karbi Lammet Amei Central Committee dun meiphu, lapen Karbi hirjir ketok atum chetongdun rinti. Mei along hirjir aluthui Jengjeng Nai pu akitap Jengkha Municipal Chairman Sarsing Phangcho arideng pen ingpupo. Lapen hirbang atum kaprek kaprek amei along hirjir parjupo. West Karbi Anglong Jengkha Irrigation IB along nelitum padap bai baji throksi ra achitim pen nelitum Karbi Hirjir Amei ningkan 16 mate ingdeng 16 amahang kethek katalon pancheng ponlo. Jasemet nelitum pini labangso hirjir amei mate ahirbang amei binangkok abang lahelo, je ningkan throk bak do nelitum asapso labangso ahirjir amei katikup athe abang ke lahelo, je COVID-19 laso pen amat hirjir amei kebi pon abang tikup roklo, lasi non puthot labangso hirjir lamjir lammet lamchong non thur-ove kimi aphan ansose ketok kelang mate kapachini ponthuji aphan nelitum pangcheng ponthulo, lapen nelitum labangso hirjir amei pen same choningri ponthulo la non thur-ove kimi atum aphan. Athe mo pejo pejo pen abang ke ilitum chetini detji, ilitum jongsi hirjir lamjir jongsi mo sara kehir pen danglok, ason ason kehir jongsi ilitum klem ponpedet pulote ilitum abang mane mo avedetpo isi apor ke. Lasi nelitum khei apharman, longri apharman, lammet lamchong pangcho apharman si nelitum ansose paprang pon nangji pu matha pensi nelitum labangso hirjir amei pangtang ponlo. Lasi athepi lahelo. Ilitum ahirjir do-o nanglang lapen lang-o nanglang sitame ahok alam chethan pute ilitum akarju ke methang alam si che sabu che hijim lason pina. Lapen methang ahirjir plang nangji pu kamajok ta kamatha abang le. Lapen kejapon atum tame ja thekthedetlo. Lapen kethe keding atum sitame kroi ingtung-oi alamthe abang ke lahelo, kekroi ingtung-oi abang ke ahirjir mane amei pen chenglok, ahirjir ketok pen chenglok, arat pen chenglok, mane ching chetongchi. Karne ilitum ke ekhai elam chanai pule kamatha atum pen. Laso apotsi, laso nangmanlo. Pini sitame ilitum theklonglo, dak kachetong an abang ahirjir atum tin ta paklanglo. Lasonsi kangdang ponji aphan kapon-i avedet apotsi. pini arni ta ilitum ahirjir abangke pangri sang si. Lasi non kevangji arni abangke lahelo neli ahin pen choningri dun, ba ili kachoningri dun ke lam an me, lapen bang le karju prongji alam ta kali, bonta ili ningje nangkoklo. Kadokave ta choningri nangkoklo. Ilitum alam ati jongsi lang nangji, thek nangji, le nangji, ilitum ta bang ason athak, bang akhei ason athak si along along, mane a-state mate along kaprek kaprek a-district, along kaprek a-state, ilitum along kaprek a-country sitame ilitum ahirjir jongsi chepaklang kabor-i abangke amutin abang kabor-i atum. Lake thek ke ilitum, lapen ketok kelang kethek muchot atum, alanglitum an sitame ahirjir apharman abangke ajat asai che-o kan sitame, jat mane keklem un, kam an abangke ahirjir along cherap dunlo pote, ilitum sitame halaso angdeng. Lasi ya, kedi neli padu phanta, kipudam o nangji alam thek ya, betul betul ma. Othai isi abang kachoningri ke, pini ladak labangso Hirjir Amei Kheroni aro bukan, oh, Kheroni, masih headquarter lo. Pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.